Hello, sopite ho. Oxford Milford lampi a thilha kiti Brad Curve in ajih thilha thusim khat ana sei u hite. Ana sei pan tau hite. Oxford mun a Miami University a kana um lai in, loi le pai mi ho seina in kana ja jep jep jin ahi. Hiche town chu America sung a dinga kisei gimneina pen ahi tin jong ana sei ji uvin ahi. Hiche phat lai a chun On Campus magazine kana bol lai tah ahin, hiche thilha thu hi kalung in aum jing in kahe nom lheh in ahi. Hijeh chun ken jong itobanga iti um ham tin athu chu kakhol pan tan ahile, kaloi ho khat in hiche thilha thu sei eiseipeh thei ding mi khat eina komun ahi. Kei jong ama koma kachen thil umdan kaga dong tan ahile, ama chun hiti hin eina seipeh in ahi. Kum tamtah jou nung 1940s lah vel chu ahi. Gollhang khat in hiche town polang a khu kho khat aum in, hiche khomi nungah khat ana hel in ahung kingaidoh lhon tan, akilungset lheh jing lhon in ahi. Ahivangin numeinu inkoten ana phatsah pouvin, pasalpa toh ana kimutosah ji pouvin ahi. Hijeh chun gollhangpa hi jan le bou ache ji in ahi. Nungah nute in phah masanga hi lhangboh khat aum in, hichea chu ilhaisuh le nungah nute in kilhung ahi. Gollhangpa chun jan seh le hiche lhangboh a chun aga ngah jin, nungah nu chu a inkote a imut phat le ahung kithoudoh ji in, car kikoina in a chu aga lut ji in, apa car light chu thumvei avah jap jap jin, chuteng le gollhangpa chun numeinu kom langa ahung lhaisuh ji in, hiti chun jan seh le akimuto ji lhon in ahi. Jan khat hi gollhangpan jong hiche lhangboh a chun nungah nu chu aga ngah kit tan ahile, chomkhat jouvin nungah nu chun car light thumvei ahin vah jap jap kit tan. Hichun gollhangpa jong lhangboh a kon chun alhaisuh in ahile, aken lai aphah chun a accident tan, hiche lai muna chu ana thi den tan ahi. Hiche ni a pat in hilai mun lampi chu alhalang den ahi tin, hiche a kona chu hiche lampi chu agimnei dan ho kisei jing ahi tin eiseipeh in ahi. Hiche thusim kajah a pat chun hiche kho a chu kache nom lheh in, itobang ahi kahe nom lheh jeng in ahi. Nikhat hi ken jong kaji toh kaloipa kakipui in, hiche kho langa chun kache tauvin, kho kalhun u chun kho ajing thim thim tan, in lui in se ho chu lamlen a kon akimun, koima umtalou ahijeh chun ivet in ahile thing ho, thingphung sang tahtah ho chu akimu in ahile tijat kichat jong aum lheh in ahi. Keiho jong kalhai paipai uvin ahile, kilometer khat jong lhinglou deu khat na hi, lhangboh chu kapha tauvin, hiche lhangboh a chu jet langa hi lampi kilhaisuh khat aum in ahi. Chuin keiho jong hiche lamsuh a chu kalhaisuh uvin ahile, in se khat kagatoh kha tauvin, keihon jong hiche in se koma chu gari kakham uvin ahi. Thusim eiseipeh pa seidan in, tua kakikham nau in chu nungah nute in hidan ahi. Kho jong athim tan, akimvel lah chu imacha jong akimu thei tapon, athim lheh jeng tan ahile, kaji chu akichat man in, kinungle taute atin, ahivangin kei chun thil hetnom khat kanei jeh chun kanung chepi nom pon ahi. Hichun ken jong gari chu in kinai deu a chu katol in, in mai tila a chu kakham tan, amalang chu lhangboh lang tah chu kangatsah in ahi. Engine off kabol in, headlight jong off kabol in, minute 10 tobang thipchetna kato uvin ahi. Hichun ken jong gari light chu thumvei kavah jap jap sah tan ahile, minute 1 jong lhinglouva, lhangboh a kon chun gari light vah khat bou ahung lhaisuh tobanga khu akimun, keiho lang chu ahung nai cheh cheh jing tan ahi. Hichun kaji chun akichat man in eituh chah in, keihon jong imacha seilouvin light vah bou chu kaveve jing tauvin ahile, keiho lang chu ahung nai cheh cheh in, hichun kakom tah u gari mai tah ahin phah chun ken jong gari light chu on kabol in ahile, koimacha gari ahung lhaisuh akimu kit pon. Ken jong kakum in akom lah chu kave lele in ahile, koimacha mi hung ding gari tol ding ti imacha akimu pon. Chuin kakom lah chu apoh thethu jengin, thing ho jong chu hui hattah a hung kimut banga khu, a-on lele banga khu akihe jeng tan ahi. Hichun keiho jong hiche muna chu kium soh le thilpha soh lou ding ahi ti kahet phat un gari chu start kabol uvin, in langa din kahung lhaidoh tauvin ahi. Thusim chan chun akichai tai.